Selanjutnya kita ngomongin soal kartun. Mm-hmm. Ngomongin soal kartun ya, siapa sih gak kenal sama serial kartun Jepang yang satu ini? Kalau dulu gini dia ngomongnya, mama, mama. Ingat gak? Gak inget ya? Tahu Crayon Shinchan bukan? Nah bener, nah. Ngomongin Crayon Shinchan ya, salah satu serial kartun favorit banyak orang sepanjang masa. Iya, dan setelah 30 tahun loh ternyata ya, berasa tua kita ya, menemani penggemarnya melalui tayangan jenaka di layar kaca, kini Crayon Shinchan berkolaborasi dengan karakter lokal karya anak negeri. Kota asal Crayon Shinchan, Kasukabe City, coba dihadirkan dalam bentuk diorama di Mall Kota Casablanca selama satu bulan, dari 15 Desember 2022 hingga 15 Januari 2023 nanti. Dalam kolaborasi Welcome to Kasukabe City ini, ada 6 instalasi yang dihadirkan. Menurut CEO Mind Blown Studio Rahman Azari, kolaborasi dengan Nippon Paint menjadi krusial dalam pemilihan warna agar dapat menghadirkan suasana tempat tinggal Shinchan secara akurat. Pompei untuk menentukan pilihan warna didukung pengadaan lebih dari 2.930 liter cat untuk 23 warna yang sesuai dengan narasi pameran. Hal ini pun diamini oleh Nur Fadli Mursiding, kreator Tahi Lalats yang turut berkolaborasi menghadirkan karakter-karakter Tahi Lalats menemani Crayon Shinchan di setiap instalasi. Nippon Paint menyediakan pilihan warna yang tak terbatas dan berkualitas. Selain itu, tingkat akurasi yang tinggi dan konsisten membantu kami mewujudkan diorama Kasukabe City ini. General Manager Nippon Paint Mark Liu pun mengaku senang dapat menjadi bagian terwujudnya diorama kota asal Crayon Shinchan yang dapat membawa pengunjung bernostalgia. Keterlibatan ini juga sekaligus menunjukkan dukungan Nippon Paint bagi perkembangan industri kreatif tanah air. Dengan tentunya kami mengapresiasi kerjasama yang dilakukan Crayon Shinchan dan Tahi Lalats untuk menciptakan pameran yang berkualitas ini. Semoga akan menjadi inspirasi industri kreatif lainnya di Indonesia. Diharapkan akan semakin banyak ide-ide kreatif yang muncul setelah kehadiran diorama Kasukabe City ini di Indonesia. Diogo Basro, Ilham Aji, Jakarta.